gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlo beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy, mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, hayahay. Ang buhay. Sana all. Hello, kabarangay. Welcome ha aton break time. Uy, an at kalendaryo, engineer. Kinahanglan na nga paklion. Kay di ba, July 1st naman kita, Wednesday. Hulyo 1 nga pagkaharampang ha aton Himalung-aw ha Barangay, an aton break time. La, la, la. Welcome, welcome. Adi kita madalumdom la, ano, an aton kalangitan over Borongan City. And I think bug-os ini nga Eastern Samar. Di ba? Kumusta kamo dida, it iyo dapit? Pareho ba da madidi ha aton siyudad han Borongan nga madalumdom, sugad hin nadulo? Sugad hin ano man nga oras, ma-shower. Oo, mauran. Uy. Unta niyan na umuran ngin magpakauli na kita, ano, an mga aadi ha workplace. Oo, gad ngani, hiara na kita nga may-ada kita pirmi nga payong nga dara. Pero maupay lagi hap-it nga di hin aabutan, di ba? Hit uran. Nakakauli anay. Wait, ha? Akon pa ngay-an ig-share an aton live stream video ngada hit akon timeline kay alagad may-ada ko nahunahunaan. Nangangatawa la kita kalugaringon. An aton break time chika ba? Nahunahuna ko last minute. Antes kita dinhi magharampang, hiunong han lukad. Kay may ko kinita nga akon friend ha Facebook, nag-post hin mga pictures hin lukad. Kay nanmamalit hin lukad. Ay, kaupay ta iya negosyo. Wara ko pa daman ka-credit ha iya an picture nga ak hinuram. Ano ha, akon pa ig-post, ig-share ngadi ha akon timeline. Ano it iba-iba nga gamit it lukad. Tak nahingangataw-an kay ini nga pagtagalukad. Nahiagom ka na hit, RV, nga tinadi ka? Tinadi ka han binubulad. Lukad. Ubos gada nga bata, nakatadi hiton. Ubos nga bata dinhi ha Eastern Samar. Labi na han amon panahon. An ginpapamangno an mga boys han binubulad nga lukad kay bangin uranan. Hi ako, nahiagom lugod ak hin pagmangno hin makadamo. It nga pagmangno hit binlad nga humay. Tikang hit kamanukan. Sige. Ano it imo hinbabaroan nga iba-iba nga gamit hit lukad? Pwede naman, ano, it nga iba-iba nga gamit hit paglulukad. Ayan. So, hinaruhaluag. Gamit hit lukad. Maaram naman kita, raw material man ini nga lukad hit iba-iba nga mga produkto. So, gahit, siyempre, ano, sabon. Oo. Kinukuha it oil nga basic nga ingredient hit paghimo hit sabon nga pwede igburunak. Pero kada-kada it sabon nga pa-beauty. Pagpamparigo. Asya. So, dida hiton, ano, mga produkto tikang hit lukad, ano it im hinbabaroan. Tas it mga gamit daman hit paglulukad. Sugad hit ano, hala? Sugad hit paplawan. Ano tan paplawan? Ano an pagkakaiba han paplawan nga han, ano, at ani ginsusukad ngani han burudlon nga lukad? Nangalimot na ak. Sige, sige, ala. Kay, ay, kita hit pirmi pagsiseneryoso. Oo, nagigin, mga atat istoryahan, ano, kadi maiwasan, mga magbug-at nga hitabo ha aton paligid. Hagoy, sugad na la siya di nga wildfire emergency didto ha Western United States. Grabe, pira it ka acres. Inay, wara ko kahi, ano an, wara ko kahi-Google an pira it ka acres han, iton ekibalente hiton acre ngada hit, ano it ektarya. Basta wildfires nga makarimadima, sunog. Didto ha tinatawag Snyder Fire ha Colorado, ngadto ha Utah nga border. Didto ha Western America. Kairuman, ginpapa-evacuate, ginpapaayop. So, forced evacuations na ngani iton iginpapatuman didto hini. Kay delikado na iton mga residential areas didto hini nga lugar nga maabot han wildfires. Samtang, ano, didto ha Europe, ha France, sa Paris, pare-pareho na man it ira heat wave didto hin gidadako nga oven it ira hinmumutangan iton ira lugar. Damo na ngani kuno an mga kabataan pa da mga Naaawat an kinabuhi kay iton ba nga nalusot hit ira mga kag-anak, napakadto hit pinakaharani nga dagat or salog ba, basta pinakaharani nga kun diin makakapaglangoy-langoy hira, makakaparigo hira, kay gipapasoi para maibanan it paso hit ira gin-aabat, gin-aantos, ano, nga paso, dangga dara hit heat wave. So, asya iton. Ngadi la anay kita han aton basic. An pagtagalukad. Ano? Ano daw an im nagin partisipasyon han paglukad han bata ka pa? O, bisan yana, ano it imo papel? Anak nga hinumduman, an akon partisipasyon an pagsinamok. Pagbinantay han buay. An buay, ano daw it sustansya, ano it buay? May kuan ta daw, mahipakiana. Siyempre, nakakatalinguhaw iton buay, mild la, ano, it iya tam-is, ngan siyempre, it iya lega. Siguro, di gud nahirarayo it sustansya nga nakukuha ta dida hit silot, sabaw, silot. Hit dida hit buay. Sige, ha? Asya ito na naton pagchichikahan yana ha aton break time. First, oh, paghahangad ko nga dida aton kalendaryo, RV. June pa man ini. July. First day of July. Gracias sa Diyos, ano, salamat sa Diyos, ha. Adto na ginkuha na ni engineer. An aton pakatalabok. Inupdan kita niya tikang han January ngada han katutnga hini nga tuig, adi na kita nasulod hiton ikapito nga bulan han tuig 2026. Hey, thank God han mga grasya, mga pagprotektar ha aton. Aha. Wait. Kinahanglan nga i-acknowledge ta an aton early birds dida ha aton live stream. Waray ko pa hira kakikita kay didi hit ak usa nga monitor. Waray pa ak pakakabuklad. Let me see. Hello, hello, happy break time. Oh, ano, ano, ano. Ay, may-ada 9,000 viewers. Hello, hello. Happy break time, Berting. Kuya Berting Antofina. Uy, nagkakalpad an mga papuso. Thank you. Kumusta kamo dida ha Hernani? Ha Padang adto, ano, Kuya Berting? Happy break time. Ano it iyo dida merienda? Of course, sa kan abong hira Baying Jennifer Gulmatico, happy break time. Ngadto kita Pasay City, Ate Erlinda Rivera. Ate Inda, it gamit paglukad, una alat. Siyempre. Dayak. Kay kinahanglan mamay sinusudlan, ano, hit paghakot hit lukaron. So, alat. Sundang, paplawan, nga hin lukba. Asya ngay-an la an ngaran han iglurukba. Lukba. Thank you. May-ada hit iba nga ngaran. So, gumain hin generic, ano, nga ngaran. Iglurukba. Kaupay. Thank you, Ate Inda. An lukba. Baw. Ngan, aha. Jericho Beato Cardona Guerra. Kahalaba. Pagpanmagtak, tiros-tiros, human na magluon, ate. Ayos gihap, ano, an aton chika. Masayon mabaton. Pagpanmagtak, tiros-tiros, human na ano adto, human na magluon. Linuonan na. Bangin nasiring an karigsid nga ni Jericho. Pag panmagtak, tiros-tiros. Human na magluon. Ah, ginluluonan la anay antes pagtiros-tiroson. Pero, siyempre, inuuna it pamagtak. Thank you, Jericho. Nagbabalik hi Ate Inda. An pinakaimportante, an lun-an. Oo. An pinakaimportante, an lun-an, kay dida ini paglulutoon. Thank you. Di gaada, Ate Inda. Di gaada an lun-an. An lubi ga. An giimportante, an lubi. Thank you, ate. Beng Jennifer, happy break time po, ate. Pwede mag-apply kamo job fair. Uy, nag-aanunsyo hi Beng Jennifer. Job fair, meron para PWD ID. Pakisabi ni Ma'am Danielle at Ma'am Girly. Ah, nag-iristorya hira Beng Jennifer ngan hira Ma'am Girly. Oo, Barangay Batang, kasiring ko hat Padang. Magharani man la kasi it kuan, ano, magkasingtunog. Barangay Batang, Hernani. Hain at dida an Barangay Carmen, Batang o Padang? Ha? Kuya Berting, baton. Bueno, ugsa kita mag-short prayer. I-request ta la anay, ano, kan Engineer RV, an Heal Our Land, cover by Miss Onessa. If my people humble themselves, humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knees, we humble ourselves, humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal Amay nga Dios, damo nga salamat kay ikaw an tinuod nga hadi han ngatanan nga mga nasod, ngan ikaw an nagbuot nga hingada ha pwesto hin otoridad an mga otoridad dinhi ha tuna. Ha panahon nga kami inagagupong ha mga panhitabo ha amon paligid, buligi kami nga sumarig ha imo gahom ngan kaluoy. Isinasarig namon ha imo iton amon nasod Pilipinas. Unta mangibabaw an kamurayawan kon may kasamukan, kamatuoran kon diin may mga pagduda, an hustisya kon diin may mga pagkukulang, ug an kinaadman ug katadongan ha ngatanan nga namumuno amon igin-aampo, Ginoo. Giyahi ngan bendisyoni an tagsa Pilipino hin paglaom, pagkakaurusa, ngan pagtuo, pagsarig ha imo, labi na hini yana nga mga panahon. Buligi kami nga magin mga mulupyo nga may pag-ampo, may pag-ugop ha nasod, ug may tinguha nga buhaton an tama ha amon tagsa kinabuhi kada adlaw. Salamat, O Dios. Salamat nga padayon ka nga nagpapasarig nga namamati ka han imo mga anak kon kami natawag ha imo. Padayon kami, O Dios, nga nasarig han imo pagtahob, pagpanalipod ha amon tikang han mga kataragman ngan mga kalamidad. Amon igin-aampo an amon mga igkasitawo didto ha iba nga mga nasod nga grabe it mga ginaantos nga mga natural calamities, sugad han heat wave, wildfires, mga linog, ngan amon hinunumduman an amon kabugtoan naman didto ha Mindanao nga nagin biktima han linog nga makusog. Padayon mo hira, Ginoo, nga parad-an hin tambulig ngan bendisyonan an mga instrumento hin imo tambulig, mga tawo nga padayon nanginginano han amon mga kababayan didto. Sugad man, tagi hin pagliaw an mga kababayan namon nga grabe an mga kabidoan nga gin-agian, sugad han pamilya ni Rene, an pamilya Baterbonia, sugad man an mga kag-anak ngan pamilya han mga nagkamamatay nga kabataan tungod han pagpanmumusil didto ha San Jose National High School. Ngan iba pa, Ginoo, nga mga kababayan namon nga naghihingita, nagkakauhaw hin hustisya tungod hin mga panhitabo nga mga krimen nga makarimadima. Ikaw la an labi nga sayod, Ginoo, kon ano an paghuwas han ira mga trauma, han ira mga haglarom nga kabidoan. Salamat nga diri ka nagpapasibaya, Ginoo. Amon hira isinasarig ha imo, amo la an amon mga mahihimo nga tambulig kundi an pag-ampo para ha ira, Ginoo. Salamat. Samtang ikaw na an labi nga maaram kon ano pa an amon mga ungara didi ha amon mga kasingkasing. Salamat han imo pamati, Ginoo. Ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo, ini an amon pag-ampo. Amen. An aton oras, 30 minutos na nakalabay han alas 3. Ma-break anay kita. Stand by. We will be back. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hi, I would like to order one caramel Ano bang mga kape ang meron kayo dyan? Yun na lang, kahit anong kape. Go. Okay. Bukas na naman ba ang mga ilaw? Ilaw, ilaw. Bukasan man ba ang mga ilaw? Kung naging habit kong magtipid sa kuryente, kaya mo rin. Para bawas bill mo. Mga kababayan, si Dingdong po ito. Alam niyo bang mataas ang tsansang magkasunog pagkatapos ng malakas na lindol? Kaya naman pagligtas nang bumalik sa loob ng bahay o building, i-check agad ang mga kawad ng kuryente. Kung may nakitang sira, patayin kaagad ang main switch. At ang pinakaimportante, i-report ito sa otoridad. Huwag mo nang i-DIY yan, ha? Naku, baka mas malaking problema pa ang sumabog. Tandaan, i-check ang sira, patayin ang main switch, i-report sa otoridad. Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Nagpapasige an aton break time yana nga syahan nga adlaw han Hulyo, nga adi kita madarudalemdem. Bueno, bueno, ngadto ngahaw kita, ano, han aton break time chika, pagtagalukad, adi na hin mga istorya. Nasiring hi Idam Arlene. Iginpapapisar it kahuman mapalit naman hin sardinas ngan hin odong. Rasa, no? Thank you, thank you. Totoo. Dara it kabarato. Sardinas na la, udog ngan hin odong, ano, Idam Arlene, it nadadali-dali. Maaram ka han guti ka pa, han di ka pa ngani igin-aanak. Han amon panahon, siguro di ka pa, ay, gin-anak ka na gad siguro hadto. Pero nasuso ka pala. Han amon panahon, naglulukad ngani an mga kag-anak. Maaram ka han dinadali-dali. Ba, kay kuan gad. Pira ka kilo nga karne, karabaw. Lauyahon, bistiken. Di ba? Kay dako pa man an kwarta hadto, han dekada 80, pag nakakalukad. Udog, titinawa, malipayon la didi Idam Arlene nga nag-iistorya. Pag nakakapapisar hit lukad, napalit hin sardinas ngan hin odong, pwede naman ighararing. Ha? Gamit it lukad. Ighararing, maupay ko it lukad, iginhaharing kay malaga. Ngin ko na it nga naglulunaw na it. Siyempre, it asyiti, ano? Iginhaharing kay malaga. Ang kaso kay it uring hit kardero, ginlukad it iginhaharing, gikukurii ko it matanggal. Ngay-an, asya ngay-an, dukot. Ngan, urog pa ngin bagol it sungo. Pa, urahin ka makaruruyag. Maupay naman it lukad nga padis hit bahaw nga palawan. Talaga, sira. Igindududo pa it asin. Maupay la ta kan Idam Arlene istorya, nagtitinawa hiya didi. Pusuan ta. Thank you. Kadamo an iya istorya. Uy, Baying Jennifer, thank you. Okay, adi naman hi Kuya Joseph. Asya it am ginpaparukot ha abuhan. Ha? It lukad. Kon naghaharing kami, labi na an mga ginkaguran nga diri nauubos. Aya da, nadukot pa hit kuan, bagol. Tapos nagmamara. Kay aadi hit igbaw han abuhan, ginpinausukan. Ada ini. Madali maglaga. Nagsusunu-sunu diretso. Nged maano nga experience. Di akin makapanhimuwa. Thank you, Kuya Joseph. Adi naman. Kita Saudi. Ata, hinhidlaw na paglukad, siring ni Joel. Nga Lazar ra katuday, hello. Nga laong, hidlaw na paglukad. Iton pirahay nga produkto nga ginagamitan hin lukad are coconut oil, syempre, basic. Sabon, shampoo or cosmetics. Aba, it cosmetics, kadadamo hit nga klase, di ba? Bisan perfume, ano? Ha? Ginagamitan ngay-an kuno hit lukad hit perfume. Dako gud man iton gamit hit lukad, ginhihimo liwat ini hiya nga coconut flour or sugar. Ha? Nadadama. Pero ta, coconut sugar. Di kita da tikang hit lukad. Tikang kita da hit tubig. Tubig dida hit lubi, di ba? Tubigon it hit lubi. It lawas or didto hit tayok. Ngan marasa liwat ini, ladies, hit palawan. An ginlukad, iginpapadis hit palawan nga dumatig-a. Urog ngin mapaso pa, mahamot. Kuno. Malipayon daw adi nga akon sangkay. Thank you, Joel, ha? Dida ha Saudi. Happy break time. Oo, dire-diretsohon ta na la. Adi hi Ma'am Tita Anasarias Beato. Mga ginagamit paglukad. Aba, an mga gamit na mga paglukad, an iya. Ilurukba, manual, manual. Manual. Ginkakakamot. Ano pa? Paplawan. Paplawan an kuan ini. Pagtanggal han binunot, ano. An lun-an, siyempre, kuno lun-an. O, adi na, Ate Inda, an im answer, lun-an. Ginagamit pagbunot, paplawan. Sundang, an pamagtak. Ginagamit pagbagtak hit lubi, ayan. Puspuro para pagharing. Wow, kumpleto. Pati puspuro. May hingalimtan hi Ma'am Tita. Kun wara puspuro, ngay-an, hala. Ano? Baga kay ginkikiskis. Kun wara binunot, aw, imposible nga. Kadadamo it binunot nga naglulukad. Para maglaga naman, no? Ginagamitan hin binunot. Thank you, thank you, thank you han mga answers nida. Ngan, balikan ko kamo, adi an aton mga ka-break time ha online. Nasiring hi Idam Arlene, baa ta, nagrinibang pa da maak ada han ak answer, Idam Insi. Pabay-i na la kuno it kaat nama. Ay, maupay ngani an im answer. Okay, ngadi kita kan Val Israel. Hi, Sir Val Israel. Ay, nag-amen Lord hiya para han at prayer kangina. Lord, heal our lands through the gospel of Jesus Christ. Maupay nga kulop, Ate Ruth. Happy break time. Grace and peace to all. Amen. Kaupay an iya prayer daman. Grace and peace to all. Thank you, Val. Amen. Nasiring hi Kuya Berting naman nga Antofina, Barangay Padang iton una, tas Carmen. Like, ikaduha, Barangay Batang, ikatulo, Ate Ruth. Okay. An ak at pakiana, Kuya Berting, kun an Barangay Carmen ba, Batang o Padang? Nangangalimot na ak. Thank you han amen, Idam Arlene. Ngan, siyempre, Ate Inda gihap, amen. Siring niya, damo nga salamat, Ginoo, kay nakaupod dadaman han prayer yana nga takna. Kay natuo ako nga kun damo nga nagkakaarusa pag-ampo, ngadto ha imo, aada ka ha amon kabubutngaan. Salamat, Ginoo. Okay, thank you, Ate Inda. Hoy, ngadto kita ha Kuwait, yadi hi Miss Connie. Hello, happy break time. Bata kahalipot la ta iya greetings. Aw, may-ada nasunod nga laong, "Ate, gin-aasay it lukad." Siya na nakaruyag nga answer. Ginmemeryenda. Habang naglulukba, sige naman an kaon. Gawain ko it, ate, han mga panahon nga wara pa mga worries. Udo, kaupay lahat nga simple life, ano, adto, mga inosente pa kita. Wara ta pa mga dagko nga problema. Nakukontento, nalipay na han snack nga lukad. Thank you, ha? Thank you, Ani. Ani? Connie Anasio. Ha Kuwait. Bueno, ngadto kita hin usa nga pahalipay. Hala daw. Kitaan ta dida. Engineer RV, nakapag-send ak han, waray, ano, waray paka-send han rain, han rain gently fall. Hala. Ay, yada! Kan Sir Doji. Yada, last. Oo, yan, yan. Okay, adi na an guitar cover ni Sir Doji, pumasin han rain. Happy break time, Tita Alice ni Cart. Wow, kamayagingying han rain. Thank you, Doji. Ngan, uy, Ay, gasi ko Sunday yana, kay holiday man kami didi ha HK, nasiring hi Atod Anghod Mylene. Naligbukan tuloy ak. Maupay nakalanat. Uy, iba talaga, ano, it my BFF, pinapasalubungan ni Anghod Tere, hi iya BFF Mylene, hin tinuon nga saging, tinuon pa gud na, ano? Tikang dinhi ha Pilipinas, wara pagpan-os nga Hong Kong. Ta kay inagi pa man hiya, di ba, ha Tacloban, nan matron. Ano at, didto na niya pagtuon, na niya pag-abot, tapos hinatag ha im nga luto na. Tapos may kuyog. Ano pa, tulo nga dagko nga bayabas, ngan hin pulburon. Wow, talaga, iba talaga it mag-BFF. Okay. Yadi pa hin mga answers nagkakaabot. Oh, Atod Mylene, an aton break time chika, ha? Pag-answer dida, ano it im hinbabaroan hit paglukad? Hala, anything about paglukad or lukad. Sige. Nasiring naman hi Ate Inda, nagbabalik. Bahin duman ko na da, nahinumduman ko na daman ini nga Rain nga kanta, an akon igindaog ha Las Piñas City. Ay, ha amateur singing contest. Kaupay. Kaupay, Ate Inda, nanihinumdom ka hit mga piyesa nga mga winning piece nga imo ikinontest. Connie, nagbabalik. Nakakaon ka la hin saging ngan hin kuyog, nahingalimot ka na han kalendaryo han break time. Ginsudyot ni Connie hi iya Angkay Mylene. Nakakaon ka la hin pasalubong nga saging ngan hin kuyog, nahingalimot ka na han break time. Siring naman ni Atod Mylene. Didi na at niya ti pagtuona kagab-i. Iba dayak pagduok hit kusina, ano. Totoo, bisan diin. Aplikable iton nga iba it nahiduduok hit kusina o hit luwag. Okay, adi an answer ni Elma. Idam Elma ha Canteros. Ata kaupay ko hit paghihinamot hit talukad. Urog na ta medyo luto nga kaluon. Hin hamot makaangkaon. Asya gin ada ta hinihimo nga asiti. Siniring ka pa nga ada. Asya na. Ambot la kon paunan o paghimo. Ngan tuo pa ni Idam Arlene, maupay nga ighararing ati it lukad. Ngan it ak maupay hin nga gamit ngin nakakapagpatimbang, may-ada gihap igbaralyo hin sura. Of course. Happy break time, Ate Idam Ruth, ngan sugad man hit ngatanan. Thank you, Idam Elma of Canteros. Ay, papusuan ta. Ayan. Hala, adi hin inulpot. Asya udog nga napaumaw an marasa nga pasalubong tikang ha Pinas. Nasiring Atod Mylene. An saging nga tinuon with kuyog nga linimunan. Alala. Mag-last piece kita, no? Engineer Arvin. Ay, anay. Adi hin nag-pop up. May-ada na daman nag-answer siguro. Adi. Hi Sir Luke. Ate, iginpapaon naman han pagdakop han karubikob ha baybay. Iba naman siya di. An lukad. Iginpapaon nira Sir Luke Sim Caballa the third, teacher ini, ah. Pagdakop han karubikob ha baybay, san sadto. Thank you. Nakilala gad karubikob hit kuan, ano, lukad. Karubikob, patod hit kinis, di ba? Connie, nagbabalik. Naglulukad ngani kami hadto, ate. Nag-aarisgado ak hadto pagbubulig. Tapos, pag magbabaligya na ngani, ginhihibang ko an ak luma nga sipit. Nga, dida nga mga hinumduman. Kay ano, Nga nagpapatimbang na ngani hit lukad ginhihibang ni Connie an iya sipit. Kay daan na ma. Para makakaupod ak pagbaligya ngan makapalit hin bag-o nga sipit. Kaupay han aton last, ano nga istorya. Hala, ngadto na kita han aton last piece. Let me see. Ano an akon ipapa-play kan Engineer RV? Ngadto kita han Ikaw Gud La by Titos of San Julian. Ikaw an bug-at han kapawan. Ikaw an inot han akon luha. Ikaw an buraw han kapalaran. Ikaw, ikaw an ngatanan. Ayaw kadako higalimti an imo sangkay nga kubri. Matagak an langit, matunaw an tuna, ikaw gud la an dumdum han akon hunahuna. Ikaw an bug-at han kapawan. Ikaw an inot han akon luha. Ikaw an buraw han kapalaran. Ikaw, ikaw an ngatanan. Ayaw kadako higalimti an imo sangkay nga kubri. Matagak an langit, matunaw an tuna, ikaw gud la an dumdum han akon hunahuna. Ay, thank you, thank you, Titos of San Julian. Lukba, sarasad, paplawan, mga gamit han paglukad, siring ni Kagawad Leti Adel Corrado han Hilabaan. Happy break time. Jane Lee Guray, hello, good afternoon, ate, watching from Laguna. Okay, dinhi na kita natiklop han aton pagkaharampang nga break time table para han first day of July. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer RV Dadios, siya kan iyo ka break time ha kahanginan, Ate Ruth, nagpapasalamat. Hasta la vista, God bless, ngan standby para naton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, DAR Eastern Samar ngan Far East Farmers Agrarian Reform Co-op ginpasidunggan ha 2026 Partnership Against Hunger and Poverty Awards. Ha ikaupat ngan sunod-sunod nga higayon, ginkilala an Department of Agrarian Reform, DAR Provincial Office han Eastern Samar nga upod ha mga ginpasidunggan durante han 2026 Partnership Against Hunger and Poverty Awards and Recognition Ceremony nga gindumara ha Sequoia Hotel, Manila Bay, ha Parañaque City. Kinarawat an DAR Eastern Samar hin Plaque of Recognition tungod han dako nga kontribusyon hini ha pagpauswag ngan pagparig-on han sosyo-ekonomiko nga kamutangan han mga agrarian reform beneficiaries pinaagi han pagpatuman han PAHP project dida han tuig 2025. Labot la hini, ginpasidunggan gihap an Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative, usa nga agrarian reform beneficiaries organization nga nakabase ha Can-avid, Eastern Samar, tungod han waray paglubad ngan padayon nga pakipagsumpayan hini ha National Nutrition Council, Regional Office 8, ha bug-os nga tuig, han una nga tuig, 2025, ha ilarom han PAHP project han DAR. Hi FIFARCO President Armando A. Orale an pormal nga kinarawat han pasidungog para ha kooperatiba. Nagrepresentar naman para han DAR Eastern Samar hira Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Edna Abing, Chief Agrarian Reform Program Officer han Program Beneficiaries Development Division, Celso Sidro, ngan hi Josie Niza Palacio, nga amo an Senior Agrarian Reform Program Technologist ngan Chief han PAHP Program. Iginpapakita hini nga pagrekonoser an malangpuson nga sumpayan han FIFARCO ngan NNC Regional Office 8 dida han Tutok Kainan Feeding Program. Pinaagi han usa nga marketing agreement, inaksyon an kooperatiba komo supplier nga ARBOA sulod hin 12 ka bulan nga pagpatuman han programa. Ini an nagin hinungdan salit an Rehiyon 8 an nakapatik han pinakadako nga benta o agricultural sales, dungan han paghatag hin permanente nga merkado ngan oportunidad para han mga parag-uma nga ARBs. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan nga balita, ha pagselebrar han ika-79 nga anibersaryo han Philippine Air Force, gindig-unan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an saad han gobyerno nga padayon nga suportaran an modernisasyon ngan pagpapakusog han kapasidad han Air Force han nasod. Tinagan diin han presidente nga hul-os an pasasalamat han mga Pilipino ha dedikasyon, sakripisyo, ngan serbisyo nga ipinakikita han miyembros han Philippine Air Force ha pag-ugop, pagdepensa han soberanya han nasod, ngan ha pagbaton han mga ayat ha seguridad ngan ha mga kalamidad. Samtang biyahe para Canada ni President Marcos Jr. in hinanayon, sigon kan PCO Secretary Dave Gomez. So, padayon an nakatalaan nga opisyal nga pagbisita ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ha Canada, ha luyo han tigda nga giis protesta nga gindudumara han mga miyembros han Iglesia ni Cristo ha EDSA People Power Monument ha Quezon City. Samtang ha iba naman nga hitabo, NHA nagkokonsiderar hin posible housing assistance para han mga pamilya han nagpatay o pinatay, mga biktima han pamusil ha San Jose National High School. Kinokonsiderar han National Housing Authority an posibilidad nga matagan hin housing assistance an pamilya han tulo nga estudyante nga namatay ha nahitabo nga school shooting ha San Jose National High School ha Tacloban City. Kasunod ini han funeral visit han NHA Region 8 ha mga binayaan nga pamilya ha direktiba ni NHA General Manager Joven Tay. QCPD ngan traffic enforcers han Quezon City, temprano nga tinutok ha EDSA. Temprano nga igin-deploy han Quezon City Police District ngan Quezon City Traffic and Transport Management Department an mga police personnel ngan traffic enforcers ha palibot han People Power Monument ngan EDSA Shrine kangina han aga para tutukan an sitwasyon ngan trapiko ha ikaduha ka adlaw nga pagtitirok han INC members. Pasado alas 3 han kaagahon kangina, nagdumara na hin accounting ngan inspection an mga opisyal han QCPD ha mga naka-deploy nga tawhan para siguroon an pagpapatuman han maximum tolerance, disiplina ngan propesyonalismo ha panahon han aktibidad. Pusil nga nadiskubre ha bag hin grade 10 student ha Barotac Nuevo, Iloilo. Adi adton detalye, basar han report han Police Regional Office 6 o PRO 6. Katapos madiskubre han mga school personnel, largo ini nga igin-report ha kapulisan, kun diin largo naman nga rumisponde an Barotac Nuevo Municipal Police Station ha nasabi nga eskwelahan. Na-recover han kapulisan an 38 caliber revolver nga may unom nga bala. An 15 anyos nga estudyante in iginpailarom ha Child Sensitive Intervention Process ngan itinurn over ha DSWD para han kaangayan nga interbensyon. Red alert status igin-isa na daman han AFP ha Metro Manila kasunod han gindudumara nga katitirok ha EDSA o gios protesta han mga iba-iba nga grupo ha pangunguna han INC. Ha langyaw nga labnasan naman nga mga balita, Utah nagdeklarar hin state of emergency ha butnga hadton gihahaluagi na nga wildfire nga linabaw na hin 90,000 acres an lupgup. Samtang ha Venezuela, an mga kaurupdan amo in nangangamuyo na intawon hadton mga rescue teams nga ma-recover an ira loved ones tikang han rubble dida hin pagbagsak hin usa nga hotel durante han linog. May-ada daw 100 nga Venezuelans nga bag-o pa la nga naabot ngadto ha ira ha Venezuela kahuman ipa-deport han Amerika. Tas an ira inukyan nga hotel amo in nag-collapse durante han linog. Samtang hi Pope Leo amo in naatubang han syahan nga dako nga krisis ha iya pagkapapa tikang hin rebel Catholic group. Nagkamay-ada an Santo Papa hin last-ditch appeal ngada hin rebel group hin traditionalist Catholics nga nagpaplano pag-ordain hin mga obispo nga bisan wara an iya approval. Ha pagsiring nga they will be committing a sin of extreme gravity kon magpapadayon hira, siring han Santo Papa. Samtang an Paraguay amo in nagdeklarar hin national holiday han hira in magdaeg didto ha World Cup. Nagrarayhak yana an bug-os nga Paraguay nga nagdeklarar an ira gobyerno hin national holiday tungod hadton pagpirdihan nira han Germany nga four-time champion han World Cup. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business.